Certains pensent que les avions, dans l'avenir, seront remplacés par les trains. Les voyages en avion coûteront beaucoup trop cher, le kérosène sera hors de prix. Non mais attends, tu me dis qu'ils vont remplacer les avions par des trains? Mais comment ils vont les faire voler, les trains? Les gares, elles seront suspendues alors? À la tienne. Oh, le modernisme. Oh, c'est épatant le modernisme.